Сёлета творчыя калектывы Маларэцкага раёна сабраліся на фальклорны агляд конкурс ужо дзявяты раз. Кожны год мэта увасобіць у жыццё той ці іншы абрад. І калі мінулы раз былі абраны попрады, то ў гэтым годзе не менш цікавыя і аўтэнтычныя зажынкі. Густе жито колосисте. Это очень уникальный такой обряд, который можно показать очень, очень хорошо, развить его. Достаточно много там таких ритуальных действий, песен, много очень из воспоминаний старожилов. У фальклорным фестывалі 14 калектываў Маларэцкага раёна. Кожны з іх прадстаўляе спецыфіку менавіта сваёй вёскі. Адзін з яркіх удзельнікаў — Дарапевічскі дом фальклору. Ён прадстаўляе маларыцкі касцюм з унікальнай тэхналогіяй ткацтва — кажушко, якую адрадзіла народны майстар Беларусі Сцепаніда Сцепанюк. Сёння замест яе на фестывалі дачка Валянціна Гатоўчыц. Возрождено это ткачество кожушком, вот это именно эта особенность. Остальные ткачества были известны, потому что там всякие технологии, там четыре нити, чи прощення, чи это, а кожушок — это особенная технология, что она на две стороны. Вот видите, с этой стороны узор как бы сохраняется и с этой. Вот уже более 5 лет мы изготавливаем новые костюмы, уже ну, новодел, но по полностью технологии древней. Вот, у нас уже и хати-славяне одеты в эти костюмы, и Вясковая табала, заслуженный наш коллектив. Не абышоў бокам спадчыну зямлі маларыцкай і дзіцячы клуб аматараў фальклору «Вясковая табала». Ён існуе пры хаціслаўскім сельскім доме культуры. Хлопцы і дзяўчаты калектыву дапаўнялі сваім асаблівым каларытам фестываль. У нас народные танцы отличаются от других. Это то, как у нас танцевали на родине, у нас в агрогородке Хатислав. У нас есть они со словами. Вот, например, как мы танцевали «Терниця» или «Страдания». Ну, краковяк. А есть обычные побытовые танцы называются. Фальклорнае свята «Спадчына зямлі маларыцкай» з кожным разам здзіўляе шырынёй ахопу. Ніхто з удзельнікаў не сумняваецца. Праз 2 гады праграма будзе не менш захапляючай. Анастасія Цыкун, Аляксей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».